El aire en el Movistar Arena se sentía denso, cargado de un silencio que solo rompían los sollozos contenidos y el eco lejano de alguna guitarra que alguien tocaba en recuerdo. Las luces estaban bajas, apenas unas lámparas tenues iluminaban el escenario convertido en capilla ardiente, donde el féretro de Jason Jiménez reposaba rodeado de flores blancas y rojas, como si el mismo artista hubiera pedido que su último escenario fuera tan imponente como los que pisó en vida. Miles de personas entraban en filas ordenadas, con rostros marcados por el dolor. Algunos con camisetas estampadas con su imagen sonriente. Otros llevando velas que temblaban en sus manos. El aroma a incienso y a rosas frescas impregnaba todo, mezclándose con el olor a lluvia que aún traía la ropa de quienes habían llegado desde temprano bajo el cielo gris de Bogotá. Nadie hablaba en voz alta, solo se escuchaban murmullos de oración y algún suspiro profundo que escapaba cuando alguien se acercaba al ataúd y veía por última vez el rostro sereno del cantante. La música popular que tanto amaba sonaba bajito desde los altavoces, no como concierto sino como susurro de despedida. Aquellas rancheras que él cantaba con el alma abierta ahora se convertían en banda sonora de su propio adiós. Cada paso que daban los asistentes resonaba en el piso, recordando que el lugar que una vez vibró con aplausos y gritos de euforia, hoy solo acogía pasos lentos y corazones rotos. La solemnidad era absoluta, como si el tiempo se hubiera detenido para permitir que el dolor se instalara sin prisa, sin interrupciones, dejando que cada persona sintiera en su pecho el peso de una pérdida que aún parecía imposible de aceptar. En medio de esa atmósfera grave, la familia de Jason formaba un círculo íntimo cerca del féretro, con rostros hinchados por el llanto pero sosteniéndose unos a otros con fuerza invisible. Su madre permanecía sentada en primera fila, con las manos apretadas sobre un pañuelo empapado, mirando fijamente la fotografía grande colocada junto al ataúd donde Jason sonreía con esa picardía que lo hizo famoso. Cada tanto levantaba la vista y parecía buscarlo entre la multitud, como si esperara verlo aparecer cantando para romper el hechizo cruel de la realidad. Sus hermanos estaban a su lado, uno de ellos con el brazo alrededor de los hombros de la madre, conteniendo las lágrimas que amenazaban con desbordarse de nuevo. El dolor en sus ojos era tan crudo que dolía mirarlos, pero también había en ellos una dignidad silenciosa, la de quienes saben que deben ser fuertes porque el mundo entero está observando su duelo. Los hijos del cantante, pequeños aún, se aferraban a las piernas de sus tíos, confundidos por el ambiente extraño, preguntando en voz baja por qué papá no se despierta, y esas preguntas inocentes cortaban el aire como cuchillos, haciendo que más de un adulto girara la cabeza para disimular el nudo en la garganta. La esposa de Jason, con el rostro cubierto por un velo negro, permanecía de pie junto al ataúd, tocando suavemente la madera como si aún pudiera sentir el calor de su mano a través de ella, sus labios moviéndose en una oración muda que solo ella y Dios entendían. Los amigos más cercanos del cantante ocupaban los espacios inmediatos, formando una barrera de cariño alrededor de la familia, como guardianes de un tesoro que ya no podían proteger en vida. Algunos llevaban las mismas chaquetas de cuero que Jason usaba en sus giras. Otros sostenían fotos antiguas donde aparecían juntos, riendo en camerinos o en fiestas improvisadas después de los shows. Uno de ellos, con la voz quebrada, se acercó al micrófono colocado cerca del féretro y habló brevemente, recordando cómo Jason siempre llegaba tarde a los ensayos, pero compensaba con una energía que contagiaba a todos, y esas palabras simples hicieron que muchas cabezas se inclinaran mientras las lágrimas volvían a rodar. Otro amigo, el que compartió con él las primeras giras duras cuando apenas tenían para pagar gasolina, se arrodilló frente al ataúd y besó la madera, susurrando promesas de cuidar a la familia como él lo hubiera hecho. La presencia de estos amigos no era solo compañía, era testimonio vivo de que Jason no solo fue una estrella, sino un hombre que supo construir lealtades profundas en un mundo donde las amistades suelen ser frágiles. Cada abrazo que daban a la familia, cada mirada compartida de dolor, reforzaba el lazo que los unía más allá de la fama, recordando que detrás del reflector había un ser humano que amaba con intensidad y que era amado de la misma manera. El ambiente se llenó de repente con la llegada de figuras conocidas del mundo artístico. Aquellos nombres que compartieron escenarios, giras y confidencias con Jason. Entraron en silencio, algunos con gafas oscuras para ocultar los ojos enrojecidos, otros con gorras bajas como si quisieran pasar desapercibidos en medio del dolor colectivo. Un cantante de música popular muy querido por el público se acercó al féretro y colocó una guitarra junto a las flores, la misma que Jason le había prestado en una ocasión para un show improvisado. Y ese gesto sencillo provocó un murmullo de emoción entre los presentes.
Otro artista, de esos que competían amistosamente por los primeros lugares en las listas, se quedó largo rato mirando el rostro del difunto, como si estuviera pidiéndole perdón por alguna discusión tonta del pasado, y luego se giró hacia la madre para abrazarla con fuerza, sin palabras, solo con el lenguaje universal del sufrimiento compartido. Las estrellas del género llegaban una tras otra, trayendo consigo el peso de sus propias carreras, pero dejando de lado cualquier ego para rendir homenaje sincero a un compañero que se fue demasiado pronto. Algunos cantaban bajito fragmentos de canciones que Jason había compuesto. Otros simplemente permanecían en silencio, dejando que las lágrimas hablaran por ellos. La presencia de estos colegas convertía el adiós en algo más grande, en una ceremonia donde la música popular colombiana se despedía de una de sus voces más potentes, de un hombre que había llevado el sentimiento del pueblo a los escenarios más grandes sin perder nunca la humildad. Horas después, cuando el sol ya se ocultaba tras los edificios de la ciudad, la fila de amigos y colegas seguía creciendo, cada uno trayendo una anécdota, un recuerdo, una promesa de mantener vivo el legado. El Movistar Arena, que Jason había llenado 3 veces con entradas agotadas, ahora lo acogía en su versión más íntima y dolorosa, pero igualmente poderosa. La solemnidad no era solo por el respeto al muerto, sino por el reconocimiento de que se había ido alguien que tocó fibras muy profundas en miles de corazones, alguien cuya voz seguía resonando aunque el cuerpo ya no estuviera. Y en ese espacio cargado de emoción contenida, donde cada respiro parecía costar esfuerzo, la despedida apenas comenzaba a desplegarse en toda su crudeza y belleza. La fila de admiradores comenzaba desde varias cuadras antes de llegar al Movistar Arena, serpenteando por las calles mojadas de Bogotá como un río humano de dolor y devoción. Bajo el cielo que aún goteaba lluvia fina, miles de personas esperaban su turno con paciencia infinita, algunos desde la madrugada, envueltos en ponchos plásticos transparentes que no lograban ocultar las lágrimas que corrían por sus mejillas. Llevaban carteles escritos a mano con mensajes que decían: «Gracias por tanto amor, siempre en mi corazón vivirás, no te vayas, Jason». Y esas palabras temblorosas, garabateadas con marcador negro sobre cartulinas arrugadas, se convertían en banderas de un duelo colectivo que nadie había previsto. Las madres abrazaban a sus hijos pequeños que preguntaban por qué tanta gente lloraba por un señor que cantaba en la televisión, y los jóvenes con tatuajes del rostro del cantante en los brazos se mantenían firmes, aunque sus labios temblaban cada vez que avanzaban un paso más cerca del lugar donde reposaba su ídolo. El frío calaba los huesos, pero nadie se quejaba, nadie se iba, porque quedarse allí, bajo la llovizna y el peso de la tristeza, era la única forma que tenían de demostrarle que su música no había sido en vano, que cada nota que él había entonado con pasión seguía latiendo dentro de ellos. Cuando finalmente cruzaban las puertas, el silencio los envolvía como una manta pesada. Nadie gritaba, nadie empujaba, solo avanzaban despacio, con la cabeza baja, como si temieran perturbar el descanso eterno del hombre que tantas veces los había hecho levantarse del suelo con sus canciones. Algunos se detenían a mitad del pasillo, incapaces de seguir, y se tapaban la boca con las manos para ahogar un sollozo que amenazaba con romper el orden solemne. Otros se arrodillaban frente al féretro aunque el protocolo no lo permitiera. Tocaban con dedos temblorosos la madera pulida y susurraban promesas entrecortadas, promesas de seguir cantando sus temas en las cantinas de pueblo, de poner sus discos en las mañanas difíciles, de contar a sus hijos quién fue el hombre que les enseñó a sentir sin vergüenza. Las lágrimas caían sin control, formando pequeños charcos en el suelo junto a pétalos de rosa que alguien había esparcido antes. Y el aroma dulce de las flores se mezclaba con el salado de tantos ojos llorosos. Cada persona que pasaba dejaba algo de sí misma en ese lugar, un pedazo de alma que Jason había tocado con su voz ronca y sincera, y al salir, muchos se giraban una última vez para grabar en la memoria la imagen del ataúd rodeado de luces suaves y coronas inmensas. Entre la multitud destacaban rostros que nadie esperaba ver allí, abuelos que habían viajado desde pueblos lejanos en buses nocturnos, campesinos con sombreros gastados que sostenían ramos de flores silvestres recogidas en el camino, muchachas adolescentes que habían crecido escuchando sus baladas en secreto porque sus padres decían que era música de despechados. Todos ellos formaban una marea humana que subía y bajaba por las graderías, esperando horas solo por unos segundos frente al cuerpo inmóvil. Algunos cantaban bajito fragmentos de sus éxitos más tristes mientras avanzaban, y esas voces dispersas se unían en un coro improvisado que recorría el recinto como un lamento compartido. No había distinción entre ricos y pobres, entre famosos y anónimos. Todos eran iguales en ese instante de vulnerabilidad absoluta. Todos llevaban el mismo dolor en el pecho, el mismo vacío que deja una voz que ya no volverá a sonar en vivo. La fila parecía no tener fin,
y cada nuevo grupo que entraba renovaba el llanto, como si el duelo se alimentara de sí mismo y creciera con cada mirada que se posaba en el rostro sereno del cantante. Los momentos que más rompían el alma ocurrían cuando alguien se atrevía a acercarse más de lo permitido y dejaba caer una carta doblada sobre el féretro, o cuando una niña pequeña escapaba de las manos de su madre y corría a besar la fotografía grande de Jason, sus labios infantiles dejando una marca húmeda en el vidrio. Una mujer mayor, con el cabello blanco recogido en un moño apretado, se quedó inmóvil frente al ataúd durante largos minutos, moviendo los labios como si rezara, hasta que de pronto soltó un gemido profundo y se dobló sobre sí misma, sostenida apenas por dos amigas que la abrazaron con fuerza. Otro hombre, de mediana edad y aspecto rudo, se quitó la gorra y la colocó junto a las flores, murmurando que esa gorra lo había acompañado en todas las giras imaginarias que hizo escuchando sus discos en el camión, y que ahora se la regalaba para que Jason la llevara consigo al cielo. Cada gesto era pequeño, casi insignificante, pero juntos formaban un mosaico inmenso de amor puro, de gratitud sin condiciones, de despedida que dolía en cada fibra del ser. Hubo un instante en que la música dejó de sonar por unos segundos y el silencio se hizo tan absoluto que se podía escuchar el latido acelerado de los corazones. Entonces, una voz femenina temblorosa pero firme comenzó a cantar desde algún lugar entre la multitud la estrofa más conocida de una de sus rancheras más sentidas, y poco a poco otras voces se fueron sumando hasta que todo el recinto vibró con esa melodía que Jason había hecho suya. Nadie dirigía el coro, nadie lo había planeado, simplemente surgió como un acto reflejo del alma colectiva, como si el público quisiera devolverle al cantante, aunque fuera por unos minutos, la magia que él les había regalado durante años. Las lágrimas corrían sin pudor mientras cantaban, las manos se alzaban al cielo como pidiendo que él los escuchara desde donde estuviera. Y cuando la última nota se apagó, el aplauso que siguió no fue de celebración, sino de reconocimiento profundo, de gracias por haber existido, de gracias por haber cantado con tanta verdad. En la memoria de quienes lo conocieron de cerca, Jason seguía vivo en cada detalle que recordaban con nitidez dolorosa. Su risa estruendosa que llenaba los camerinos después de un show agotador, la forma en que se quitaba el sombrero y lo lanzaba al público al final de cada concierto, el modo en que cerraba los ojos cuando llegaba al estribillo más desgarrador, como si estuviera hablando directamente con el despecho de cada oyente. Para sus compañeros de escenario, era el hombre que nunca llegaba a tiempo pero que compensaba con una entrega absoluta, el que compartía el último cigarrillo en la madrugada mientras planeaban la próxima gira, el que escribía letras en servilletas de restaurante cuando la inspiración lo sorprendía de improviso. Su madre lo veía aún como el niño que corría descalzo por el patio de la casa humilde, cantando a gritos mientras ordeñaba las vacas, y esa imagen tierna se mezclaba con la del hombre maduro que llenaba estadios, pero nunca olvidaba mandar dinero para arreglar el tejado o comprar medicinas. Los hijos pequeños lo recordaban como el papá que los cargaba sobre los hombros para que vieran mejor el paisaje desde la ventana del bus de la gira, el que les enseñaba a tocar acordes sencillos en una guitarra vieja antes de dormir. Para los fans, Jason era mucho más que un cantante. Era el compañero invisible que los acompañó en las noches de insomnio por amores rotos. El amigo que les prestaba su voz cuando no encontraban palabras para expresar el dolor. El hermano mayor que les decía sin rodeos que la vida duele, pero que hay que seguir cantando. En sus casas, en los taxis, en las cantinas de pueblo, sus canciones seguían sonando como si nada hubiera cambiado, aunque todo había cambiado para siempre. Cada vez que alguien ponía uno de sus discos, sentía que él estaba allí, sentado en la esquina de la habitación, con esa sonrisa pícara y los ojos brillantes de quien sabe que ha tocado el alma de alguien. Su imagen se multiplicaba en murales improvisados en las calles, en camisetas que la gente se negaba a quitar, en fondos de pantalla de celulares que nadie quería cambiar. Jason no se había ido del todo, vivía en cada estrofa que alguien tarareaba en la ducha, en cada lágrima que caía al escuchar su voz grabada, en cada corazón que latía un poco más fuerte cuando sonaba su nombre. El tangle entero se convirtió en algo mucho mayor que una ceremonia de despedida. Se transformó en el testimonio vivo de lo que significa perder a Lee, quien que perteneció al pueblo de una manera tan íntima y tan absoluta. No era solo el adiós a un artista exitoso. Era el reconocimiento de que la música popular, cuando se hace con honestidad, puede convertirse en el lenguaje secreto de millones de almas heridas. Cada lágrima derramada en esas horas interminables, cada abrazo dado en silencio, cada canción cantada a media voz era una prueba de que Jason había logrado lo que pocos consiguen: dejar una huella tan profunda que ni la muerte puede borrar del todo.
El féretro bajando lentamente hacia el vehículo que lo llevaría al cementerio no marcaba el final, sino el comienzo de una ausencia que se sentiría en cada acorde futuro del género que él ayudó a elevar. La multitud que se quedó afuera, bajo la lluvia que ahora caía con más fuerza, no se movió hasta que el auto desapareció en la distancia, y cuando por fin comenzaron a dispersarse, lo hicieron en silencio, llevando consigo la certeza de que, aunque el cuerpo ya no estuviera, la voz seguiría cantando dentro de ellos por el resto de sus días. Bogotá esa tarde se quedó más sola, pero también más llena de un amor inmenso que ningún cementerio podría contener. La noche había caído sobre Bogotá cuando los últimos rezagados abandonaron las inmediaciones del Movistar Arena, pero el eco del duelo seguía resonando en las calles húmedas y en los corazones que se resistían a volver a la rutina. Las luces de la ciudad parpadeaban indiferentes mientras la gente caminaba en grupos pequeños, hablando en voz baja sobre lo que habían vivido esa tarde interminable, como si al contarlo pudieran aferrarse un poco más a la presencia de Jason. Algunos se detenían en las esquinas a encender velas improvisadas sobre el pavimento, formando pequeños altares espontáneos con fotografías impresas en casa y flores compradas en semáforos, y allí permanecían unos minutos en silencio, dejando que la llama temblorosa iluminara el rostro sonriente del cantante que ya no cantaría más. Otros se reunían en bares cercanos donde sonaba su música a volumen bajo, no como celebración sino como velorio prolongado, y cada trago de aguardiente parecía llevarse un pedazo del dolor que aún ardía en el pecho. La ciudad entera parecía haberse puesto de luto sin que nadie lo hubiera decretado oficialmente. Las radios pasaban sus canciones sin interrupciones publicitarias, los taxistas ponían sus discos completos y contaban anécdotas inventadas o reales a los pasajeros que preguntaban con curiosidad morbosa. Jason Jiménez no solo había muerto, había desatado una ola de sentimiento que se extendía más allá de los límites del recinto funerario, llegando hasta los rincones más apartados del país donde su voz había sido el único consuelo en noches de pobreza y abandono. Al día siguiente, cuando el sol tímido se asomó entre las nubes, el cementerio Jardines de Paz se convirtió en el nuevo epicentro de la despedida definitiva. Miles de personas volvieron a formar filas, esta vez más desordenadas, más desesperadas, empujando contra las rejas para intentar ver, aunque fuera de lejos, el momento en que el féretro descendía a la tierra. La familia llegó en silencio, escoltada por un cordón de seguridad que apenas contenía la marea humana, y cuando la madre bajó del auto con pasos vacilantes, un gemido colectivo recorrió la multitud como si todos hubieran sentido el mismo pinchazo en el alma. Los hermanos cargaban coronas inmensas que apenas podían sostener, y los hijos pequeños, vestidos de negro riguroso, miraban todo con ojos grandes y confusos, sin entender del todo por qué papá ahora dormiría bajo una lápida fría en lugar de abrazarlos cada mañana. Los amigos cercanos formaban una valla protectora alrededor de ellos, algunos con las mismas camisas que habían usado el día anterior, arrugadas y manchadas de lágrimas secas, y cuando el sacerdote comenzó las palabras finales, el viento se llevó parte de la oración, dejando solo el rumor de sollozos y el crujir de las hojas secas bajo los pies inquietos. El momento en que bajaron el ataúd fue el más cruel de todos, porque hasta entonces había existido la ilusión de que todo era temporal, de que en cualquier instante Jason abriría los ojos y diría que era una broma pesada. Pero cuando la madera tocó el fondo de la fosa y la tierra comenzó a caer en paletadas sordas, el grito ahogado de la esposa rompió el aire y contagió a cientos de gargantas que no pudieron contenerse más. Algunos fans se abrazaron entre sí sin conocerse, llorando como si hubieran perdido a un familiar directo. Otros se arrodillaron en el barro y hundieron las manos en la tierra húmeda, como queriendo tocarlo una última vez. Una mujer de avanzada edad, con un ramo de claveles rojos apretado contra el pecho, se acercó cuanto pudo a la tumba y dejó caer las flores una por una, murmurando el nombre de Jason como una letanía interminable. Y cada pétalo que caía parecía llevarse un fragmento de su propia vida que él había iluminado con sus canciones. Los niños de la familia arrojaron puñados de tierra con manos temblorosas, y cuando uno de ellos soltó un llanto infantil y agudo preguntando por qué papá no salía, el silencio que siguió fue más pesado que cualquier palabra pronunciada. Después de la sepultura, cuando la multitud empezó a dispersarse lentamente, quedaron los más fieles, aquellos que no podían irse todavía porque irse significaba aceptar que todo había terminado. Permanecieron horas junto a la tumba fresca, colocando velas que formaron un mar de luces titilantes cuando llegó la oscuridad, cantando en voz baja las letras que conocían de memoria, compartiendo cigarrillos y recuerdos como si Jason estuviera sentado allí con ellos, escuchando con esa sonrisa torcida que tanto gustaba. Alguien trajo una guitarra y comenzó a rasguear acordes suaves, y poco a poco se formó un círculo donde cada uno aportaba su estrofa favorita,
su versión personal de la canción que más los había marcado. No era un concierto, era un ritual íntimo y doloroso, una forma de mantenerlo vivo, aunque fuera solo por unas horas más. Las notas valían roncas, entrecortadas por el llanto, pero nadie se avergonzaba, porque en ese cementerio esa noche no había espacio para el pudor, solo para el amor crudo y sin filtros que Jason había inspirado en vida. Los días siguientes fueron un torbellino de homenajes que nadie esperaba que fueran tan masivos ni tan sinceros. En las plazas de pueblos lejanos aparecían pantallas gigantes transmitiendo sus conciertos antiguos, y la gente se reunía en silencio a verlos, como si fueran misas laicas, cantando al unísono cada estribillo con los ojos cerrados. En Medellín, en Cali, en Barranquilla, en pequeños municipios donde su música había sido banda sonora de amores y desamores, se organizaron caravanas de carros con bocinas tocando sus temas más tristes, y las calles se llenaban de gente que salía a las ventanas a aplaudir como si él estuviera pasando en vivo. Las redes sociales se inundaron de videos caseros donde personas comunes grababan su propia versión de las canciones, con voces desafinadas pero llenas de sentimiento, y esos clips se compartían millones de veces, convirtiendo el duelo en un fenómeno viral que trascendía fronteras. Hasta en países vecinos, en cantinas de Venezuela, de Ecuador, de Perú, sonaba su voz y alguien levantaba el vaso diciendo a la salud de Jason, el que nos entendió a todos sin conocernos. La industria musical, que a veces parece fría y calculadora, también se detuvo para rendirle tributo de maneras inesperadas. Canciones inéditas que él había grabado en sesiones privadas comenzaron a filtrarse poco a poco, y cada nueva publicación era recibida como un regalo póstumo, como si Jason hubiera dejado pedazos de su alma guardados para cuando ya no estuviera. Sus compañeros de gira organizaron conciertos benéficos para la familia, llenando estadios con entradas donadas y boletos simbólicos, y en cada uno de esos eventos el nombre de Jason se coreaba como si estuviera presente en el escenario vacío. Los premios que nunca había ganado en vida ahora se mencionaban con nostalgia, y los que sí había recibido se volvieron reliquias que la familia guardaba con celo, tocándolos como si aún conservaran el calor de sus manos. Su legado se solidificaba a pasos agigantados, convirtiéndose en el estándar con el que se mediría a las nuevas voces del género, porque Jason no solo cantaba, sentía. Y ese sentimiento era lo que ahora todos querían imitar, aunque sabían que era irrepetible. Con el pasar de las semanas, el dolor se fue asentando en una tristeza más serena, pero no menos profunda. La tumba de Jason se convirtió en lugar de peregrinación constante, con flores frescas todos los días, cartas dobladas bajo piedras para que el viento no se las llevara, fotografías plastificadas que resistían la lluvia. Los fans más devotos viajaban desde rincones remotos solo para dejar una flor o susurrar una oración, y muchos contaban que al tocar la lápida sentían una paz extraña, como si él les respondiera en silencio que todo estaba bien. Su música seguía sonando en todas partes, en mercados, en buses, en fiestas familiares, y cada vez que alguien la ponía era como revivir un pedazo de él. Los hijos crecían escuchando sus discos como cuentos de buenas noches, aprendiendo que su padre había sido más que un cantante, había sido un puente entre el dolor del pueblo y la esperanza de cantarlo sin vergüenza. Años después, cuando ya el tiempo había suavizado las aristas del duelo, el nombre de Jason Jiménez seguía evocando la misma emoción cruda de aquel día en el Movistar Arena. Su historia se contaba como leyenda, como ejemplo de cómo un hombre de origen humilde pudo llegar a tocar millones de almas sin perder nunca la esencia. Cada vez que una nueva generación descubría sus canciones, sentía lo mismo que sintieron aquellos que lo despidieron bajo la lluvia bogotana, y en ese sentimiento repetido residía la inmortalidad verdadera. Porque Jason no se había ido del todo, se había transformado en eco, en recuerdo, en lágrima que aún rueda cuando suena su voz en la madrugada solitaria. El tangle que comenzó como una despedida terminó siendo el comienzo de una presencia eterna, la prueba irrefutable de que el amor verdadero, cuando se expresa a través de la música sincera, nunca encuentra tumba lo suficientemente profunda para contenerlo. Y así, entre acordes y sollozos, entre flores marchitas y velas nuevas, Jason Jiménez seguía cantando para quienes supieron escucharlo con el corazón abierto, recordándonos que la muerte puede apagar un cuerpo, pero nunca una voz que nació para consolar al mundo entero.